Siʻi kāiga ʻe mamata mai ki te televisio ʻi te afiafi ʻaeni, ʻe kua fakaʻapaʻapa atu. Mālō pe siʻakotou fakakātaki. ʻE tou fakaʻosi leva kāiga ia tatou vāhaʻa talanoa ʻi Niu Kaletonia, pea mo te ʻu tamai ʻaeni ʻe lua, ko Sosefo Tini mai te palokia ia ʻo Hihifo, pea mo te tamai leva ʻaeni ko Solame Maka mai te kolo ʻaeni ʻo Siuafu. Koia kāiga ʻi muʻa nei ʻo hakotou mamata mai ki hamatou felogoi, pe ʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo te faigaʻi ʻo te maʻuli ʻi Kaletonia, ʻe matou fakaafe atu koutou ke koutou mamata mai muʻa ki te kumi logo ia ʻa te tuagaʻane ʻaeni ko Apolosio Titilaiki ki te maʻuhiga ʻo te Kuatalasesima fakatahi mo te tamai tapu ʻaeni ko Ipasio Sionepoe. Kāiga ʻe mamata mai ʻi le ʻaso nei, fakaʻapaʻapa atu, mālō lakotou kātaki. ʻE tou fakatasi ʻi le ʻaso nei ki le maʻuiga ʻo lenei temi kua tou nofo mai ki ai, ʻa le temi Kuatalasesima, ʻa leia ʻe faigamālie ke tou masasau atu ʻi le ʻaso lenei kāiga, ti mo Patele Taiava Sionepoe Ipasio, ʻa leia ʻe pule palokia ʻi ʻAlo nei. Patele, ʻi le ʻuluaki ʻi le fai atu ʻo ni fakalavelave kiate koe tafito mo lenei ʻa le kupu taki ka ta masau ʻi le ʻaso nei ki le temi ʻo le Kuatalasesima lenei ʻe tou nofo ai, ʻe fakamālō atu fai muʻa Patele, mālō fai ia lou maʻuli mo le kātaki, fakasoko fai foki ʻo maʻua, ti mo le tali mālie se temi ke tou fakafelāveʻi ai mo le kāiga ʻi le televisio. ʻIo, mālō Aposio, ʻa le maʻuli ti mo le maʻua fai ʻo le mālōlō ʻo lenei pogipogi, ʻosi tufelaki fai ki ʻou fetaina mo tuagaʻane gaʻoi. Ti mo le kāiga fuli fai ʻe fakatasi mo tāua ʻi le lakaga nei, fakafetaʻi fai le ʻalofa ʻo le ʻAtua, ʻo soli mai se faigamālie fakafineʻaki ke toe ʻaga ia le temi manuʻia lenei ʻo fakafelāveʻi tātou. Patele, ʻi le temi lenei ʻe tou pati ai temi fakamamaʻe ʻo le Kuatalasesima, ʻe kau loto muʻa ke ke toe ʻaga fakamanatu mai kia mātou, pe kolea le maʻuiga tafito muʻa ʻo lenei ʻa le temi ʻe tou maʻuli nei. Mālō Aposio, ko se temi kua tou masani fai ki ai, talie naʻa tou tupu ake fai ʻo maʻua ʻa le temi lenei ti kua tou lasi ake fai ʻi ai, kaʻe tonu fai ʻi lakaga fuli ke toe fakamanatu mai lona maʻuiga kia tātou. Ko le temi lenei ʻo Kuatalasesima, ʻa leia fai ʻe toga loʻinaʻi fakatatau, ʻe toʻo mei le maʻuli leia ʻo Sesu ʻi ʻaso ʻe 40 mo po ʻe 40 ʻi le toafa, naʻa maʻuli ai ʻi le faikole pe ko le sesunio. Ko lenā fai ia le maʻuiga leia ʻo le temi lenei, ko se temi ʻe tou ʻaga ʻe faigaʻi ke tou ʻaga ʻo fakanenoaʻi tātou, kaʻe ke tou ʻaga ʻo fakamaʻuigaʻi ia Sesu Kilisito mo leia ke tou fia fakatasi ti mo ia. Ko ʻaena fasiga koga la ʻe maʻuiga kese ai ʻi lenei temi fakamamaʻe la? ʻA la fai tou masau ʻi masani mai ʻi Aposio, ʻa leia ke fakamalotoloto ʻa le maʻuli faikole, ʻa leia ke tou fia fakatasi mo le ʻAtua, ti mo leia ʻa le maʻuli sesunio, ʻa leia ʻe tokoi kia tātou ke tou ʻaga la fakanenoaʻi tātou mo neʻe ala ʻe olioli noa ʻo tātou loto ki ai. Talie ko le maʻuli, ʻe ko se maʻuli ke faʻu ʻaki neʻe leia ke loto ki ai mo oli lou tino ki ai, kaʻe ko le maʻuli ke faʻu ʻaki ʻa leia lau ʻaga ʻo loʻinaʻi ʻa le finagalo leia ʻo le ʻAtua. Ti mo le lona tolu vaega fai leia, ʻa leia ke tou maʻuli fakatasi ʻi le feʻalofani, fetokoiʻaki. Mo kapau ko tātou naʻa tou papitemaʻi ki le maʻuli leia ʻo Sesu Kilisito, ʻe tou tasi mo ia, ti ʻe tonu foki ke tou tasi mo tātou ʻi le feʻalofani mo le fetokoiʻaki. Patele, ti ʻe ʻi lenei palokia ʻe ke tausi ki ai ʻi ʻAlo nei, ʻi le fetuʻu lenei kau ʻaga fakatokaʻi, ʻe ʻi ai ia ni fakatuʻutuʻu ʻe feala ke pati, ʻe foʻou. ʻE fai ke ke masau mai muʻa ki nei fakatuʻutuʻu naʻa ke ʻaga fakasoko ʻo gape nei vāsaʻa kua sili atu. ʻIo Aposio, ʻe lagi foʻou ki le kāiga ʻa koga nei kua fakasoko. Kaʻe ko leia fai ia laku faigaʻi ke ʻi ai se ʻaoga mo le maʻuli fakalotu ki le teuteuʻi leia ʻo le Pasikate ʻo le fetuʻu nei. ʻO fai pe ʻaso nei kua sili atu, ko le ʻuluaki fakatuʻutuʻu leia, pe ko le ʻuluaki tokoi leia naʻa kau ʻaga faigaʻi ke koloaʻia he kāiga ʻo le palokia lenei ʻo tātou ʻi ʻAlo, ʻa leia naʻa saʻele ʻa le maʻuli fakamamaʻe. Naʻa kamata mei Vele, talie ko le malumaluga ia, ʻulufaga ia ʻo tātou, ʻa leia ko le Tasi Tolu Tapu, ti fakaolo ʻi le ʻatu kolo ʻo fakaʻoki, na fakaʻoki loa ki le tasi malumaluga tauʻaluga ʻo le maʻuli fakafutuna ʻa tatou, ʻalia ko tatou faga ko Petelo Sanele. Na saʻele ʻa le fai fakamamaʻe lenei ʻi le ʻatu kolo takitasi mo le fakaʻamu leia ke tokoi ia akonaki, ti mo le maʻuli vaevae leia na aga le kaiga ʻo fakasoko ʻaki ia latou suagisoa mo ʻalatou vaevae ʻi gaʻoi fakakipi, ke tokoi ki le fakafeofi ʻo latou kia Sesu Kilisito. Ko fakakaukau ʻaenei e Patele, Senake la ʻe ʻi ai sau tio atu ki ai pe ko leia le maʻuli faikole maʻuliʻi tafito lenei temi fakamamaʻe la ʻi fai mai fetuʻu fuli la ʻe kua gaegaʻe pe leia ʻa lau aga fakamatala mai la, Senake, ki leia le faigaʻi ke fakatasiʻi ʻa le fenua faikole la, pe ko le faigaʻi faʻi ke toe fakamakekeʻi tumaʻu e faʻi ʻa tui tafito ki le kaiga lenei ʻo taua ʻi ʻalu nei. ʻI te au Apolosio, ko le kaiga ʻe maʻuli faikole faʻi lakaga fuli. Ti ʻe toʻoga faʻi foki loʻinaʻi ʻe tou maʻuli faikole ʻi lakaga fuli. Kaʻe ko leia faʻi faigaʻi Senake ke ʻi ai se ganeʻa ʻe foʻou. Talie ko le maʻuli ʻaia, ti ko loku maʻuli ʻaia ʻo ʻoku leia ko le kaunaga ʻo le ʻEkelesia ki le maʻuli fakalaumalie ʻo le kaiga ʻi ʻalu nei, ke kau aga faigaʻi Senake ke tou fia fai tumaʻu. Ti ʻi le masani ʻi laku tiotio ki le agaaga ʻo tatou ʻi Futuna nei, kaʻe ʻi ai ni fasi ganeʻa ʻe foʻou ʻe tou fia ano ki ai, ʻe tou fia tio ki ai, ʻe tou fia aga ʻo kai, ʻe tou fia aga ʻo fakaʻaogaʻi, koia faʻi leia ʻi loku maʻuli gaʻoi, kaunaga tafito, ʻe kau fia aga faʻi ʻo afa ni ga puleʻaki ʻaia ke Senake ke toe ofo ʻa le maʻuli leia ʻo le fenua. Senake ke toe fakamakekeʻi faʻi ʻa le maʻuli faikole leia ko lotou koloaʻia ʻi mei fualoa. Patele, ko ga temi ta felavei ai ʻe toe fua, ti ʻe tuku fakaʻoki atu ki tokoua ke aga ʻo taponoʻi mai lo taua temi felavei ti mo le kaiga leia ʻe mamata mai, ko se ʻa sau fakaʻamu ki le soko atu tafito lenei temi fakamamaʻe tou nofo ai. Ko le fakaʻamu faʻi Apolosio, ko fakatuʻutuʻu fuli ʻaenei kua kau aga ʻo faigaʻi ke aga ʻo tokoi ia le maʻuli fakalaumalie ʻo le fenua ʻo fai la pe le fakamamaʻe leia na fakaolo ʻi le ʻatu kolo na takitaki e latou ko le kau sua, kaʻe ko le fakamamaʻe tafito ki kaiga ʻo le fakolo, tafito latou ʻaia ke kau ki ai latou ʻaia ʻe ʻosi tapiki ki ni kautasi. ʻAna ʻe Apolosio ʻe tou tio faʻi ko fakamamaʻe kautasi, ko fakamamaʻe fakatupulaga, kaʻe ʻe ʻi ai ia ʻiki tatou ʻe ʻosi tapiki ki ni fasi ganeʻa fua tasi. Ko le faigamalie lenei ke fakamamaʻe fuli ʻa ʻaliki mo le kakai ʻo le fakolo kaʻe na takitaki fua latou ko le kau sua. Ti ko le vasaʻa lenei ʻe kau kaku ai kia latou ʻaia na leʻese mafai ke kaku mai ki fakamamaʻe ʻaena, latou ko kau gaʻe mo kau maʻimoa, ko le ʻEkelesia ʻe saʻele ʻo fakafelavei kia latou. Ti ʻi le vasaʻa ka kau toe saʻele ʻi le palokia lenei ʻo tatou, fakatasi mo le sakalameta leia ʻo le ʻUkalisitiā, ʻi le ʻAtolasio, ti mo le sakalameta leia ʻo Kofesio. Ko le fakaʻamu Apolosio, ke ʻi ai ʻa se tokoi ki le maʻuli leia ʻo le kaiga, ke lotou fia fai la kia Sesu Kilisito, ke mafai ai leia lotou aga maʻua, pe ko ai latou ti mo le fumalie leia ʻo latou maʻuli ʻaso fuli ai. ʻE fakamalo lasi atu Patele Ipasio Sionepoe ki le anoʻaga ʻo le tuku mai ʻo lenei fakatalitali, fakamalo foki ki le anoʻaga ʻo lau tali malie ʻa se temi ke ta felavei ai, ti mo latou ko le kaiga ʻe mamata mai, ke manuʻia faʻi ia le soko atu. Koia kaiga ko lena ʻa se gatoʻaga atu mo se fakafelavei lenei, maʻaga mo Patele, ʻo fia vaevae atu kia koutou, ʻo toe fakalolotoʻi atu e fai foki, ʻa leia le maʻuiga ʻo lenei temi fakamamaʻe ʻe tou nofo ai. Fakamalo atu ki le anoʻaga ʻo le fia mamata mai, ke manuʻia faʻi ia le soko atu kaiga ʻo le temi fakamamaʻe lenei kia koutou fuli ʻe mamata mai, ti fakafelaki mo maʻu mo Patele, alofa atu, koi tou toe fakafelavei mai ki la vasaʻa ka tuʻu mai. Siʻi tufa kalasia pe ia Patele pea mo te tuʻaga ʻaeni ko Apolosio. Pe kotea pe ia te ʻu logo ʻe maʻu mai mai te foyer ʻo ʻUvea mo Futuna ʻi Magenta, kaiga tou fakatahi leva ʻi te afiafi ʻaeni mo te ʻu tamai fai moʻoni ʻaeni ko Sosefo Tini pea mo Solame Maka, ko ʻena ʻe folau atu. ʻO hage pe ko taku fakahā atu ʻi te kamata kaiga ʻi te afiafi nei ʻe tou fakatahi ai pea mo te ʻu tamai ʻaeni ʻe kotou mamata mai ki ai, ko Sosefo Tini Mukoʻi ʻo feia pe ki te tuʻagaʻane ʻaeni ko Solame Maka. Sosefo, ʻe kua fakaʻapaʻapa atu ʻi te afiafi nei, mālō ia te kātaki, pea mālō foki pea mo siʻi tali fakafaigafua ia te fakahoha talanoa. Mālō ia Malia Nive. Malia Nive, fakamālō atu ki tou potu. Mālō pē te maʻuli, pea mo te maʻu ʻo te pogipogi, pea mo te kātaki pē ʻi te ʻaho nei, pea mo siʻau haʻu pē foki ʻo fai te gāue ʻaenī ʻi totatou ia moʻi fenua ke maʻuli mai ai. Solame, kua fakaʻapaʻapa atu kia koe, mālō pē siʻau kātaki, pea mālō foki pea mo siʻau tali fakafaigafua ia siʻi fakahoha atu ki siʻou faʻahi. Mālō Malianive. Muʻa te tali atu ki he fakamālō kua ke haga ʻo tuku mai, ʻe fakamālō atu ki tou potu Malianive, mālō tau kātaki pea mo te maʻu pē ʻo te ʻaho manuʻia ʻaenī. ʻIo. ʻE au sio ki te tamai ʻaenī ʻa tāua ʻe hagē mokosia ʻi te afiafi nei. Naʻe hagē neʻe mole fai he ʻumu ʻananai ʻi te kavani ʻaenī ʻo tātou. ʻE lagi ko ia pē Nive. ʻIo. Sosefo Mukui, ʻe fakaʻamu pē toku loto ke kamata ia te ʻaluʻaga pea mo te fia ʻiloʻilo ʻi tou potu ʻaenī ʻo koe. ʻE fakatuha tāfito ia te felāveʻi ʻa tātou ʻi te talanoa ʻo ʻuhiga pea mo tokotou maʻuli ʻo koutou ʻi te kele ʻaenī kae tāfito foki Kutio ʻi te ʻu kapani ʻaenī ʻo koutou. Sosefo, fakahāhā mai muʻa ki te kāiga ʻe mamata mai ia te ʻuhiga ʻo koe. ʻE Malianive, ki te potu kua ke fakalavelave mai ʻo ʻuhiga mo te maʻuli ʻo mātou ʻi te koga meʻa kua mātou maʻuli ai. ʻE mahino fuli pē ki te kāiga fuli ia te koga meʻa ʻe mātou maʻuli ai. ʻI te maʻuli ʻo mātou, Malianive, ʻi te nofo ʻa mātou ʻi te fenua ʻaenī ko te fenua kehe. Ko te fenua ia ʻa te kau ʻuli mo te kau papālagi. Kae kua hagē foki kua toʻo mai tātou mai totatou fenua, ke tou fia pule ʻi te fenua nei. ʻIo. Kae ʻi te maʻuli ʻo mātou, kua hagē pē tomatou maʻuli ʻi te koga meʻa mātou nofo ai, hagē pē ko tomatou maʻuli ʻi ʻUvea. ʻIo. Tomatou maʻuli fīmālie, mai tona tupuʻaga ʻaē ʻe mātou maʻuli ʻaki tamatou faʻifaʻitaliha. ʻIo. Kua ke tonu pē ke ke ʻalu age ʻo fai hau kiʻi manioka ʻi tuʻa, pea ke ʻalu fai tau kiʻi manioka. ʻI te koga meʻa ʻe mātou maʻuli ai. Kae ko ʻihi potu, ʻe faigataʻa foki. He ko te maʻu ʻaē ke ke nofo ʻi te fale fata ʻi ʻoluga pea ke hifo ki lalo. Mole maʻu he meʻa ke ke ʻalu ki ai. Kae hagē lā ʻe lelei kia mātou tomatou maʻuli. ʻE hagē pē tomatou maʻuli ko ʻUvea. Mātou taka faʻifaʻitaliha pē. Kae kia koga ʻo te ʻaluʻaga ʻo te vai mo te hila, mo te ʻu koga ʻaē hoko kia mātou, ʻe hagē pē ko ʻUvea ʻe mātou totogi pē te ʻu potu ʻaia. ʻIo. Kae ki tomatou maʻuli ʻaia, tomatou maʻuli ʻaē fakamālama, ʻe faifaigafua kia mātou, ʻe ka ke tonu age pē ke tuʻu ake ʻalu fai hau kiʻi tunu ʻi tuʻa, mole he papālagi foki ʻe ʻita mai, mole he tahi ʻe toe ʻita mai kia koe, ʻi he kua hua atu tau kiʻi afi, he ko te potu ʻaia, ʻe faigataʻa ai Numea nei. He ka fai foki hau kiʻi koga ʻe potu ʻe ʻi ai he nofoʻaga, ʻe haʻe te kau papālagi, pea kua fehiʻa ai ko ia, he fehiʻa foki nātou siʻi kou. Koia lā Nive te talitali ki te kiʻi koga kua ke fehuʻi mai ki toku potu. ʻIo. Silou pē Sosefo Mukui Tini neʻe ke folau mai pē mai ʻUvea ʻo tō pē ʻi Kutio? ʻI te potu Malianive ke fakalavelave mai. Neʻe au folau mai ʻUvea, pea haʻu ʻo nofo ʻi te koga meʻa ko Sakata. ʻIo. ʻAenī ʻo ʻE foki tuʻa foʻi tule lalahi ʻosi. Tuʻa foʻi tule lalahi Malianive. ʻO maʻu leva toku hoa. ʻEi foki. ʻI te temi foki ʻaia neʻe heʻeki ni motokā ia kua lahi. ʻIo. Ko siʻi fetakakauʻaki pē ʻo ʻalu ki te gāue ʻi te kā. Pea ka hala te kā, kua lakolako pē ʻi te kiʻi vaʻe ki te gāue. Kae lelei pē heʻeki loto mālohi. Ko siʻi faiga foki Malianive ke ʻofa tuʻumaʻu pē foki te finematuʻa. ʻEi foki. He kapau foki lā mole kita fai te ʻu koga, pea haʻu kita kua tuku te pasikete ia ʻi tuʻa. Toe liʻaga pē foki ki fale. Solame, kua fia tō mai leva ki tou faʻahi ʻo fakalavelave atu kia koe pe ʻe feala lā ke fakahāhā mai ki te kāiga ʻe mamata mai ki te talanoa ʻi te afiafi nei ia te ʻuhiga ʻo Solame Maka. Mālō Malianive. Ia muʻa taku tali atu ki tau fehuʻi. Hagē pē ko tou potu kua tukutuku atu e foʻi matuʻa maʻa tātou. ʻEi foki. ʻI te maʻuli ʻo māua, ʻe maʻuli fakatahi pē ʻi te koga meʻa ʻaenī. ʻI tou kapani. ʻIo, ʻi Kutio. Pea ʻi te kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi nei, ki ʻu koga kua ke haga ʻo tukutuku mai, ke tuku atu te ʻu manatu ʻaʻaku ʻi toku potu. Hagē pē ko te koga ʻaenī kua tukutuku mai e foʻi matuʻa. ʻI taku tau mai ki te koga meʻa ʻaenī, neʻe au haʻu pē ʻo ʻalu ʻo, neʻe au haʻu ʻi te sitima, ʻo ʻaumai te kiʻi tokonaki ʻo toku kiʻi tehina. ʻIo. Ko tana ʻohoana. Pea au haʻu ʻo sio ki te maʻuli ʻi te fenua ʻaenī. Pea ke fia fai ai koe. Pea au fia nofo ai foki au. Fakalavelave atu foki ki ʻoku famili ka ʻi ai he koga pea ʻe tou liliu. Pea kua ʻi mai ke au nofo muʻa ʻo vakaʻi he naʻa ʻe maʻu toku maʻuli heni, he kiʻi gāue, he ko totatou fenua mole. He kiʻi gāue. He kiʻi gāue foki ia. ʻAē la ʻo lui nofo ai ʻi te fenua ʻaenī, ʻo maʻu te kiʻi gāue, maʻu atu mo te kiʻi finematuʻa. Finematuʻa, ʻe maʻu mo te kiʻi fānau. ʻIo. Ko ʻena la Maleni pe he koga ʻi taku tali atu ki tau fehuʻi. Kaʻe kei ke manatuʻi pe neʻe ko te taʻu fea neʻe ke haʻu ai ʻi te sitima ki heni? ʻIo. Neʻe au haʻu ʻi te vaka fakaʻosi ʻaē ʻo te Moana. ʻIo. ʻI te 95. ʻO tau mai ki Numea nei, ʻaē ʻo haʻu ki te koga ʻaē neʻe au haʻu ai. ʻAē leva ʻo talu mai ai taku maʻuli ʻaē ʻi Mena, pea au hiki mai leva ʻo alu nofo ʻi Lopaso, ʻo fai ai toku maʻuli. ʻIo. ʻAē ʻo maʻu ai leva mo toku kiʻi finematuʻa, pea mo te kiʻi fānau. ʻIo. ʻE feafeaʻi Sosefo Mukoʻi ia te kamakamata ʻo te laga ʻo tou maʻuli ʻo koe mo tou kiʻi famili ʻi Kutio? Maleni pe ko he tali atu ki he fehuʻi kua ke fai mai, ko te fehuʻi maʻuhiga foki. ʻE mahino pe kia koe Maleni pe ko te laga ʻo te maʻuli ʻi te fenua ʻaenī ʻe faigataʻa. ʻIo. ʻE kana hage ko ʻUvea, ko ʻUvea foki ʻe ke lele atu pe ki te tai pea maʻu te maʻuli. Pea ke lele atu ki toafa pea maʻu te maʻuli. Kaʻe ko heni, hoki tafe te kakava maʻuli ia koe. ʻEi foki. Pea hoki feala ke ke fakakaukau foki te maʻuli ʻo koe, he kua maʻu te finematuʻa, pea maʻu mo te fānau. Fānau. Koia la ʻaē Maleni pe ke fehuʻi ʻe ke tali mai, ʻe ke fai mai ki te fakalavelave mai ki te maʻuli. Neʻe lelei pe te maʻuli, mai tona ʻaluʻaga ʻaē neʻe maʻu te gāue. He kana fai mai la tau fehuʻi neʻe mole maʻu he gāue, mole he ʻuhiga te maʻuli heni, ko siʻi takataka feia pe ia. Pea mole maʻu ai he finematuʻa ia, ʻi siʻi takataka feia. Kaʻe lelei pe te maʻuli he neʻe faigafua pe, alu atu ki te gāue, ʻo maʻu pe te kiʻi gāue, pusipusi ake ai pe te kiʻi fānau, pea mo tokoni ai pe foki te maʻuli ʻo te finematuʻa. Ke toe ʻofa mai foki. Koia foki. Kaʻe neʻe feafeaʻi ia te kamakamata ʻo tou maʻuli ʻo koe mo tou kiʻi famili, Sosefo, ʻi te ʻu kapani, tona kamakamata ake neʻe feafeaʻi, neʻe faigafua? Ko siʻi maʻuli leva ʻoʻoku mo taku famili ʻi siʻi koga meʻa ʻaenī mo tou maʻuli ai. Au ui pe faigafua, ko siʻaku hunuʻaki tō te kau ʻi manioka. ʻEi foki. Tō mo te kiʻi fufusi. Pea fakailiili pe mo te ʻu kiʻi futalo. ʻAē la ʻe au ui ai ʻe faigafua, mole ke au hifo ki te malese, ʻo totogi foki he kiʻi moʻi magi. ʻEi foki. Kua au alu pe ʻo totogi mai te kiʻi kanu ʻi manu, pea au alu ʻo totogi mai te foʻi salatini, mo olo ʻo te maʻuli ʻi te loto fale, he kua maʻu pe te foʻi manioka. Koia la Nive te fehuʻi ʻe ke fai mai, koia au tali atu ki ai, ki te kiʻi fehuʻi ʻaia. Kaʻe neʻe feafeaʻi Silope Sosefo, neʻe feafeaʻi leva ia te hake ʻo tau manatu, pe neʻe kotea ia te tupuʻaga ʻo tau fia alu ʻo nofo ʻi Kutio? Ko ʻeni Malia Nive te tupuʻaga leva taku fia alu ʻo nofo ʻi te koga meʻa ʻaenī au maʻuli ai. ʻE tupu leva taku fia alu ʻo nofo ai Malia Nive. Mai tona ʻuhiga ʻaē, ko te ʻuluaki koga foki neʻe au maʻuli ai, au nofo pe au ʻi te laufata. Taku pe nofo ai, ʻo hiki age pe ai hekaʻaga ki ʻaē hekaʻaga, ʻo sio pe te lele. Pea au fakalogologo ifo foki, ʻe au matuʻa vave ʻi te haʻu ʻi te fai te koga ʻaia. ʻEi foki. Pea au fakalogologo leva ki te ʻu potu kua felauʻaki te hahaʻi ki te ʻu koga meʻa foki ʻaenī kua matou maʻuli ai. Pe mole feala ke olo tō he ʻu kiʻi kai manioka. ʻAē la au alu leva foki ki ai ʻo tō te kiʻi kai manioka. ʻO uta la mo te logologo mai ʻaē ko ʻeni te hahaʻi kua ʻōmai ʻo tofa te ʻu kiʻi moʻi kapani ke fai. Pea lui fai atu ai te kiʻi moʻi kapani pea ko ia ʻaē kua au fia nofo ai. ʻIo. Kaʻe puli foki la siʻi ʻu kiʻi koga ʻaē fai ʻi fale. Ko siʻi totogi te hila, totogi te luaie, kaʻe ko he ʻu kiʻi luaie māmā. Kaʻe ko siʻi ʻu luaie Malia Nive kua ke ʻiloʻi pe ko te ʻuhiga te luaie, kua nofo ia ʻi ʻoluga. Ka hala pe te 100, kua alu ifo 80, 90, feia. ʻIo. Pea mo siʻi totogi ʻo te hila, pea mo totogi ʻo te vai, pea ko siʻi totogi foki ʻa te hila Malia Nive. Ka haʻu te hila ia ʻaē neʻe mole ke hui age koe te fakitio. Pea ko te tuʻusi ai ʻaia. Pea toe ʻōmai nātou ʻi te ʻaho ʻaē ʻōmai fakapipiki ai, pea ke toe totogi koe ia siʻi hila. Ia la Malia Nive ki siʻau fehuʻi, ko te fehuʻi lelei foki kia mātou ʻaenī maʻuli ʻi te fenua ʻaenī, ke mātou fakamatala te ʻuhiga te maʻuli ʻo mātou ʻi Kaletonia, kae tuku te fenua lelei ia tatou, ʻo Lamalie Nive. Kae feafeaʻi ia tou faʻahi ʻo koe Solame Makane, koteā te tupuʻaga ʻo tau ʻalu leva ʻo maʻuli ʻi Kutio, tuʻu kapani ʻaenī Kutio? Mālō ia Malie Nive. ʻI te koga kua ke fakalavelave mai ʻo ʻuhiga mo toku potu ʻi taku ʻalu ʻo maʻuli. Neʻe au nofo ʻi Lopaso mo toku kiʻi finematuʻa, mole fia nofo, mole fia maʻuli ʻo tana ʻu matuʻa. Io. Pea neʻe ko taku fakakaukau ʻaʻaku Malie Nive ke mahiki tokolua. ʻE age pē te fakakaukau ʻo toku finematuʻa, ko taku manatu ke mahiki ʻo olo faʻu toma maʻuli ʻi he tahi faʻahi. ʻAē la ʻe kaku ai ki te koga meʻa ʻaenī neʻe tuku atu e te foʻi matuʻa ʻo ma maʻuli ai pē. ʻE hagē pē tama nonofo ai he ko ʻUvea. Io. ʻE au sio ki te maʻuli ʻe faigataʻa. Ka hoko ko te tou agaʻi fenua foki ka fai, pea ʻe maʻua ke tou olo pē ʻi te ʻaho fuli ʻo totogi ʻi te malesē. Pea ki taku fakakaukau la Malie Nive, mole feia te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli. ʻE hagē te nofo ʻaku ʻi Kutio, ko ʻUvea, hagē pē ko ʻUvea. Ka hoko mai he agaʻi fenua, ʻe pā mai te pulekolo ʻaē ʻe au fakalogo ki ai. Pea au tuʻu age pē foki ʻo ʻalu hagē pē ko ʻUvea. Taki ake he kiʻi foʻi talo, fai he kiʻi ʻumu. Totogi pē la te kiʻi kanoʻi manu, kae ki te kiʻi moʻi magisi, mole feala ke totogi he kua totogi kua fau te fenua ia ʻaenī. Io. Ko ʻena la Malie Nive he koga ʻe au tali atu ki te koga kua ke fakalavelave mai. Sosefo Tini Mukoʻi, hagē la ko au ʻapogipogi ʻe au fia ʻalu ʻo nofo ʻi hoku kiʻi kapani ʻi Kutio. ʻE au fili pē au ia te moʻi kele ʻaē ʻe tonu ke au ʻalu nofo ai, ʻe feafeaʻi? Potu ʻaenī ia Malie Nive ke fakalavelave mai. Ko te potu ʻi te matou kamata ʻo ulu mai ki ai, neʻe faigafua. Io. Pea ko te temi leva ʻaenī. Ko te taʻu fea la ia Silope, Sosefo? Ko te matou fakamanatu mai. Mālō pē ko te 90. 90. Io. Pea matou nofo mai leva, ʻōmai leva ki siʻi temi la ʻaenī, kua faigataʻa leva. Io. ʻI te koga meʻa ʻaenī matou maʻuli ai, kae ko te ʻu faʻahi atu ki tuʻa, ʻe faigafua kae toe tatau pē la. Kua maʻua ai ke ke haʻu koe ʻo fakaʻosi hou kiʻi faʻahi ke ke ʻaluga ʻo tuʻu ai, pe fakapipiki pē ia ʻi tou ʻapi. Mole feala ia ke ke toe ʻalu koe ʻo tuʻu kehe mai. Io. ʻI te lao ia ʻaia ʻa matou ʻaenī matou nofo ai ʻi te temi ʻaenī. Io, he ko koutou pē leva ia, ko koutou fakatuhatuha koutou ia te. Ko te sosiete pē leva ia, ka ke haʻu koe ʻo ʻalu fai mai ʻi tahi faʻahi, pea pā ia natou te kau salatamu, ko mai ʻa veteki tou ʻapi. ʻOie. Io. Koia la te faʻahi Nive fakalavelave mai. Kua faigataʻa ka ke haʻu ko hoku famili kae fia fai he faʻahi feia. Pea hoko pē ia ʻi toku ʻapi. Ia te faʻahi ʻaē ke haʻu nofo ai. Kae ki te ui ke toe haʻu ia fakatuʻu atu ʻi tahi faʻahi, mole kei feala ia. Kua tapu ia. Kae hagē la ko te koga fenua ʻaenī ʻe ke nofo ai, ʻe ko te laulahi ʻo te koga meʻa ʻe ke nofo ai ʻi tou ʻapi ʻe mahino kia koe, ko koe pē ʻaē ke fili? ʻOho. ʻI te koga leva ia Malia Nive, ko natou pē ʻe ʻōmai ʻo soumettre tou kiʻi koga ʻaē ke nofo ai. Io. ʻO natou fakatuʻu koe, ia koe mo koia ʻaē ʻo atu, ʻaē malā mole kei feala he haʻu ʻo hoku famili pea ʻo ia gaue ke ʻalu nofo mai ʻi te moʻi kele ʻaē. Ke haʻu pē ia hoko ia au. Ia te ʻalu ʻo te fai ʻo te ʻu fale. Pea mole ʻiloʻi foki au Malia Nive. Naʻa ko he ʻu meʻa, ko he ʻu fai pē ʻa natou fai puleʻaki kia matou, kua ke ʻiloʻi pē foki koe ia ʻUvea mo Futuna. Ka ʻōmai ia ʻo, ko te olo ʻaia ia fakatuʻu atu te faʻahi ʻaē, pea ʻalu atu ai ia, pea ʻalu atu ai ia. ʻEi foki. Sio, ʻe feia la te agaaga ʻa matou ʻi te koga meʻa ʻa matou nofo ai. Koia la ʻaē Malia Nive ki te fehuʻi ʻe ke fai mai ko, ʻo fakamatala atu te ʻaluʻaga ʻo te koga ʻa matou, koia la ʻaē. Kae feafeaʻi tou faʻahi ʻo koe Solame ʻi tau ʻiloʻi leva ʻaē ke haʻu ʻo nofo ʻi Kutio, neʻe mole he tuʻania neʻe ke nofo ai, neʻe mole ke mataku? ʻOho, ia muʻa taku tali atu ki tau fehuʻi Malia Nive. Mole au mataku. Kae ki te sio pē ʻaē ʻa matou ki te maʻuli ʻo te fenua ʻaenī, ʻe faigataʻa. Hagē pē ko he ʻu koga neʻe kua tuku atu he matuʻa. ʻI tata ʻalu nofo ʻi te ʻu patimo, totogi koe foki te loyer. Kae ki tau ʻalu ʻaē nofo hē, ʻe ke faʻifaʻitalia pē foki koe. Io foki. ʻO hagē la ko te ʻu koga kua tuku atu he matuʻa ʻi tamatou nofo ʻaē ʻi te meʻa ʻaenī. Kua fimalie foki la. Koia ʻihi neʻe kua mavae kae ki te ʻamanaki ʻaē ʻa matou, ʻe ke fimalie foki koe, mole ke toe ogosia koe. Pea ke fai hau ʻumu, pea ʻo tahi muna mai ko te kohu. ʻE noa ia. Kae ki tau nofo ʻi te patimo, mole feala ia ke fai hau kiʻi koga, pe fai hau kiʻi musika, pe ko hau kiʻi lafeti. Ko ʻena la Malia Nive he koga ʻe ʻE au tali atu ki tau fehuʻi, ki te ʻu koga fulifuli ia, kua fiamālie ʻosi mātou ʻi te koga meʻa. Pea neʻe mole au tuʻania foki au taku alu nofo ai. ʻE au pea fakalogo he ko te fenua ʻaenī, ko te fenua ia te kau ʻuli. Pea maʻu pē ke tou fakalogo ki te tagata ʻaē ʻe takitaki ʻi te fenua ʻaenī, he ko tonatou fenua. Neʻe ʻi ai he ʻu faigataʻaʻia lalahi neʻe tau pea mo koutou Sosefo Tini ʻi takotou tau mai ki te koga fenua ʻaenī ko Kutio, nonofo ai maʻuli ai ʻi te kamata? ʻE Malia Nive, neʻe ʻi ai te ʻu koga faigataʻa. Mai tona ʻuhiga ʻe Malia Nive, ko te ʻu koga faigataʻa kia mātou ko ʻamatou fānau, ko te vai, kae tāfito te vai mo te hila. Io. Koia lā te ʻu koga faigataʻa ʻaē te mātou ulu atu ki te koga meʻa nofo ai, ko potu pē ia ʻe lua neʻe mātou tuʻania. Kae neʻe lelei Malia Nive, neʻe tō lelei pē, neʻe mātou ʻau mai pē ki ai ʻo kamata fakaʻau ʻi te mātou vai. Io. Ko te vai pē neʻe ʻuluaki fakaʻau ia mātou. Pea tali pē. ʻO tali pē ia te mai ʻo te mātou vai. Pea ko te hila leva ia, ʻa koe pē leva ia tona puleʻaki. Io. Neʻe ke alu pē ʻo toʻo mai tau kiʻi masini hila. Pea kapau mole ke fia masini, kua ke mumu pē koe ki te foʻi sela. Kae neʻe mātou poto pē te fai puleʻaki ʻo tahi mai pē tana kiʻi masini ʻo mālama ai pē. Koia lā Nive te ʻu potu ʻe ke kumi mai ʻuhiga mo te ʻu faigataʻa te koga meʻa ʻo te potu ʻo te mātou maʻuli. Koia lā ko te potu pē ʻaia. Io. Neʻe mātou poto pē tona fai puleʻaki. Kae ʻo hagē lā ko te koga fenua foki ʻaenī neʻe kotou maʻuli ai, neʻe ʻi ai he ʻu agaʻifenua neʻe tonu ke kotou fai, ʻo ʻuhiga pea mo te, pe ko he ʻu fakagafua neʻe kotou kole ki te nofoʻi foki e koutou ia Kutio? Malia Nive, ko te potu ʻa ke fakalavelave, ʻe moʻoni neʻe faigataʻa. Mai tona ʻuhiga ʻaē, kua haʻu foki ʻUvea ia mo Futuna ʻo olo palu te kele, kae ko te kele ia te fāmili. Io. Kele ia te fāmili. Pea fakaʻaluʻalu pē te mātou nofo, pea hifo mai mo te kau ʻuli mo te ʻu fāmili ʻaia ʻo ia te kele, ʻo mātou nonofo fakatahi. Pea faifai lā ia, pea mātou olo leva ʻo fai te kutimi. Io. Io, fai te agaʻifenua. ʻEi foki. Koteā te agaʻifenua ʻaia Sosefo Tini? Mātou olo leva ʻo fai te agaʻifenua, mātou fai leva te agaʻifenua ʻa tātou. Ko te ʻu fala, ko te ʻu holo, pea mo te kiʻi foʻi fala. Io. ʻO mātou olo leva ʻaia mo nātou, ko mātou agaʻifenua lā ʻaia ʻe lua neʻe olo fai. Neʻe olo mātou fai ki te telepi, ʻe tuʻu ia ʻi Salui. Io. ʻI te telepi. ʻAia ʻo nātou te kele. Io. ʻAē lā ʻo mātou olo atu pē ki te fāmili, pea tali lelei pē nātou ki tamatou agaʻifenua. Nātou fakamālō mai, tamatou ʻiloʻi e nātou. ʻO mātou olo ake ʻo fai te agaʻifenua, kae mātou ʻōmai lā ʻo nofo ʻi te kiʻi moʻi kele. ʻAē lā ʻe Malia Nive ki te fehuʻi, koia lā te faigataʻa ʻaia te koga, he ko te kele foki ʻa siʻi kau ʻuli. ʻEi foki. Koia foki, ʻaē mātou faiga ai foki ke mātou nonofo foki. Mole ʻaoga foki hamatou fakamālohi, ke ʻōmai ʻo kapo mātou pea mātou olo leva nofo ʻi te fale lue. Ala Malia Nive. ʻE feafeaʻi tou faʻahi ʻo koe Solame, neʻe koteā ia te ʻu faigataʻaʻia neʻe tau pea mo koe mo tou kiʻi fāmili, ʻi tau kamakamata nofo mai leva ki te ʻu kapani ʻaenā ʻi Kutio? Io, mālō ia Malia Nive. ʻI te kamata nofonofo mai ʻaʻaku pea ʻo maʻu mo taku kiʻi fānau. ʻE hagē pē ko te ʻu potu kua tuku atu e te foʻi matuʻa ʻaenī. Ko te ʻu koga neʻe faigataʻa ki ai te maʻuli ko te hila. Io. Pea mo te vai. ʻO faifai pē kua alu ʻo kolekole kia nātou ʻaenī neʻe muʻa mai ki te koga meʻa ʻaenā ʻi Kutio. ʻO nātou tali ke toho kiʻi moʻi vai. ʻO ʻenā lā Nive, he koga ʻe au tali atu ki tau fehuʻi, ʻo faifai, pea au kole age ki toku finematuʻa, ʻe tonu ke nima mai te kiʻi totogi, pea au alu toʻo mai hata kiʻi masini ke tā maʻuli ai, kae ʻōmai foki hata kiʻi ʻaisi, ke ʻai foki he kiʻi meʻakai ki ai ʻa tata fānau. ʻO ʻenā lā Malia Nive he koga ʻe ʻōmai te kiʻi masini, fakahaʻele mo te hila, kua hagē pē ia ko te hila nomale ʻi taku ʻaia nofo. Neʻe mole kei au tuʻania au ʻe au toe alu ʻo toe kumi he hila. Kua maʻuli pē ki te kiʻi masini ʻaia neʻe toʻo mai ʻo fakahaʻele ai te kiʻi ʻaisi mo te mālama ʻo mātou ʻi te pōʻuli. ʻEnā lā Malia Nive he koga ʻe au tali atu ki tau fehuʻi. Neʻe mahino mai foki Sosefo ʻe ke kau foki ia nātou ʻaē neʻe muʻamuʻa ʻo nonofo ʻi te koga meʻa ʻaenī ʻi Kutio. Malia Nive, moʻoni. Ki te fehuʻi ʻaē ke fai mai, neʻe ko au pē neʻe muʻa ki ai. Io. Pea mo tana tana faʻe tagata ʻaia ʻaeni. Ko matou ʻaia neʻe muʻamuʻa ki te kele, pea mo te taumatuʻa hahake ko Sosefo pea mo Amelia. ʻIo. Pea mai leva mo tana taumatuʻa mai Vanuatu ʻo matou nonofo ai, pea mo Polo, pea mo tana ʻohoana, Polo Sio. ʻO matou ʻaia neʻe matou muʻa ki te koga meʻa. ʻAe la ʻo kamakamata ai te faigaʻi ʻo te koga meʻa. Pea hoki alu ake leva ia natou ʻaeni ʻo fakatahi ake, kua to lelei la tamatou fai, pea kua matou hahaʻi la ʻo fai ai la te ʻu koga ʻae ʻo lava mai ʻo aʻu mai ki te temi ʻaeni. Malia Nive. Neʻe ke tau atu pe koe ki ai, pea ke fili pe koe te koga meʻa ke alu fakatuʻu ai tou kiʻi ʻapi? Malia Nive, ko te potu ʻaia neʻe mole au toe fili au. ʻIo. Neʻe au tau atu pe au ki te koga meʻa neʻe au gaueʻi. ʻEi. Pea alu ake foki la te hahaʻi ia, mole kei maʻu he faʻahi ʻe oviovi age kia au. He kua au pupunu fuli pe au. ʻIo. Kaʻe alu ake foki la ʻihi, alu atu hage ko te foha nei, kua alu ake pe ia ʻo to ʻi siʻi koga meʻa neʻe nofo ʻuluaki ai tana kiʻi taukete ʻuluaki. ʻAe la tupu ai tamatou fakatahi. ʻIo. ʻO hage pe ko te faʻahi ʻaeni ʻo Lotana mo, kaʻe kau foki la ia Avau pea mo tona ʻohoana ʻi te muʻa ake ʻa matou nofo fakatahi. ʻE feafeaʻi Sosefo ʻi te lakaga la ʻaeni, ka hage la ʻe feala ke fakalavelave atu kia koe, pe ʻe feala ke ke liʻaki ia te loto fale ʻaeni ʻe ke maʻuli ai, kaʻe ke foki age ki ʻUvea, ko he koga ʻe faigafua pe kailoa? Malia Nive, fakalavelave maʻuhiga ʻaeni ʻe ke fai. Mai tona ʻuhiga ʻae, ʻi toku maʻuli ʻi te koga meʻa ʻae ʻo fai, ʻe age pe ia ko ʻUvea ia te maʻuli. Koia ʻae ʻe au nofo ai, ʻi toku ʻatamai, ko taku fanau mo toku ʻohoana ʻe mole fia olo ki ʻUvea. ʻIo. Mai tona ʻuhiga ʻae Malia Nive, kua iloʻi koe toku ʻohoana neʻe tupu ia ʻi Kaletonia nei. ʻIo. Kaʻe neʻe au tupu ai ʻi ʻUvea, kua au mahani pe au ʻi te ʻu aga ʻUvea. Pea mo te ʻu koga hage la neʻe au ʻavatu ʻananai, ʻe ke alu ki te toafa, pea ke alu ki te tai. ʻEi foki. ʻE hage pe tou maʻuli fikimalie. Koia ʻae au nofo pe au ʻi toku nofo fakalogo ki toku ʻohoana mo taku fanau. Pea kana kua olo la au ki ʻUvea Malia Nive, kua lagi au alu au ʻi te ʻu mahaki. ʻAe mahaki foki ʻaeni kua tau ʻi te temi ʻaeni mo matou. Pea ko te ʻu mahaki foki ia, ka mole ke tokaga koe ki toketā, kua ʻave koe ia ki Tanuma. ʻEi foki. Mo kapau mole ke tokaga ki toketā. Ka nofo la ʻi ʻUvea kua fualoa te alu ia ki Tanuma. Kaʻe to lelei he nofo heni, ʻe lahi te ʻu toketā. Feia foki mo te finematuʻa, ke tokaga foki ke ʻave koe ki te lopitali, ke tologa mai tou maʻuli. Vala Nive te fakalavelave ʻae ke fai mai, pea ʻae ko siʻona talitali ʻae fai atu. ʻE kua fakamalo atu Sosefo, ʻe feafeaʻi tou faʻahi ʻo koe Maka? Kapau la ʻi te lakaga ʻaeni ʻe toe foki, ʻe toe feala ʻi tou faʻahi ʻo koe ke toe foki ki Halalo pe kailoa, faigataʻa ia? Ia muʻa Malia Nive ʻo taku tali atu ki tau fehuʻi. Heʻeki au fakamoʻoni te koga meʻa ʻaeni ko he fenua ʻe au fia nofo ai. ʻIo. Ia taku ʻamanaki ʻe au fia liliu pe au ki ʻUvea. Kaʻe ki te maʻuli ʻo te temi ʻaeni Malia Nive, kua fetogi. Ko te fanau mole kei fia alu foki ia maʻuli ʻi ʻUvea, pea mo te finematuʻa. Kua fia maʻuli pe heni ko te kiʻi gāgāue. ʻE olo atu pe foki ki ʻUvea, ʻo hage pe ko te aga mahani. Ko te alu pe ki te gāʻaga, pe alu pe ki te tai ʻo kumi te maʻuli. ʻIo. Kaʻe ki heni, kua fetogi pe foki leva te maʻuli, he kua maʻu he kiʻi foʻi falā ʻi te kiʻi gāgāue, pe alu atu ʻo kumi mai te kiʻi meʻakai ʻae, ʻe feia. Kaʻe ki te fenua ʻaeni Malia Nive, heʻeki au fakamoʻoni au fia nofo ʻi te koga meʻa ʻaeni. He au nofo pe au ʻi ʻUvea, au faifai taliha. ʻIo. Koia ʻae Malia Nive kua tali atu ki tau fehuʻi. Kua nofo pe foki heni ko te fanau pea mo te kiʻi gāgāue. Kaʻe ki te maʻuli ʻaʻaku, ʻi toku ʻatamai, au fia maʻuli pe au ʻi ʻUvea. ʻE mole tahi he ʻu pule mai kia au. Ko ʻena la Malia Nive he koga au tali atu ki te fehuʻi ʻae kua fakalavelave mai. Koteā he faʻahiga tali ʻe feala ke foaki mai ʻi te afiafi nei, Sosefo Tini Mukoʻi, ʻo ʻuhiga la pea mo te lau foki ʻa te kāiga, ʻe kua lahi pe ia te hola mai ʻo te kau ʻUvea ki heni ko te agaʻi fenua? Malia Nive, ko te fehuʻi ʻae kua fakalavelave mai, ʻe au tali fakanono atu pe au ki te koga ʻaeni ʻe ke fakalavelave Malia Nive. Mai tona ʻuhiga ʻae Malia Nive, ko te tagata fuli ʻi malama nei, tahi alu pe tana fakakaukau. ʻI te ʻu koga ʻae ke fakalavelave hage ko te ʻomai ʻa ʻUvea mo Futuna ki te fenua ʻaeni. Mai tona ʻaluʻaga ʻae, kua tahi sio pe ki tona maʻuli. ʻIo. Ki tana fakakaukau, ʻe fia haʻu ki te fenua ʻaeni, taku ko te fenua papalagi. ʻO laga ai tona maʻuli. Kaʻe, ʻe moʻoni, ʻe ke fia haʻu ki te fenua ʻaenī ʻo laga tou maʻuli henī. Kae ki taku fakakaukau, Malia Nive, ʻe lelei age pē ʻUvea mo Futuna. ʻIo. ʻE fia haʻu ia nātou ki henī, lagi ko te kiʻi foʻi falā. Ko te kiʻi foʻi falā ia, ʻe moʻoni ko te fenua ʻaenī ʻo te paʻaga. Ka ke maʻu he paʻaga lahi, Malia Nive, ʻi te ʻaho nei, ʻe ʻapogipogi age kua puli. ʻEi foki. Kae ko ʻUvea ia mo Futuna, kapau ʻe ke maʻu hau kiʻi foʻi falā veliveli, ʻe ʻosi te māhina, kei ke nofo pē mo tau kiʻi foʻi falā. Mai tona ʻuhiga ʻaē ʻe ke totogi pē tou hila, mole he ʻalu ai, ko tou hila pē mo tau vai. Pea ʻosi pē ko tou maʻuli. Kae ko henī, ko te hila, ko te vai, ko te fakitia, ko te motokā, ko te ā te meʻa fuli ʻe totogi, kua ʻalu fuli te kiʻi totogi, pe ko te kiʻi letelete, kae ā tou maʻuli? Ka ke toe haga foki koe toe ʻalu atu ʻo kole he maʻua mo kapau kei ke gāue papālagi, ke toe toʻo atu te maʻua mo ʻave ʻo totogi ake mai foki he maʻuli ʻo te loto fale. Ko lā, Malia Nive, te tali atu ki te fehuʻi ʻaē ke fakalavelave mai ʻuhiga mo te haʻu ʻa ʻUvea mo Futuna ki henī ʻo laga maʻuli, ʻe moʻoni ia, he tahi ʻalu te fakakaukau ʻa tagata. Kae ki taku fakakaukau, Malia Nive, ʻe lelei age pē te fenua ia ʻa tatou kui, ʻaē ʻe tou maʻuli faʻifaʻitaliha ai. Voilà, Malia Nive. Koteā tau manatu, Sola Memaka, ki te koga ʻaenī, ki te lau foki ʻaē lahi te hola te kau ʻUvea mo te kau Futuna ki tuʻa puleʻaga, ko te agaʻifenua ʻe mafaufau? Ia, muʻa taku tali atu, Malia Nive, ki te koga ʻaē kua ke fakalavelave mai. Ko te koga ʻaia mole, ʻe au ʻiloʻi au ki te ʻu fakakaukau ʻa te hahaʻi. Kae ki taku fakakaukau ʻaʻaku tokotahi, Malia Nive, neʻe au tupu ake pē au neʻe au agaʻifenua. ʻIo. Kae kua lahi pē lā te hola ki te ʻu lotu, ki te ʻu fenua tai. Kua mataku ʻi te agaʻifenua. ʻIo. Kae ko te agaʻifenua koia ʻaē ke gali poto ai. Koia ʻaē au tali atu ki tau fehuʻi, Malia Nive. Te agaʻifenua neʻe tou tupu ake pē tatou ia tatou kui muʻamuʻa. ʻE maʻua ke tou fai te agaʻifenua he koia ʻe tonu ke tou fakaʻaoga. Kapau mole fakaʻaoga ia tatou, ʻe ʻōmai niʻihi ia mai te ʻu tuʻa puleʻaga ʻo puleʻi totatou fenua, kae felālāʻi pē tatou. Ko ʻena lā, Malia Nive, he koga au tali atu ki te fehuʻi ʻaē ke fakalavelave mai, ko te agaʻifenua ia ʻe maʻuhiga ʻaupito ia. ʻIo. He neʻe ko te meʻa neʻe kita maʻuli ake ia ta kui, ko ʻe tou agaʻifenua. Neʻe mole ko he koga neʻe tou hoʻi tupu pē ia ake pē. Ko te ʻu talatuku ia mai te ʻu kui muʻamuʻa. Koteā ia te agaʻifenua kia koe, Solame? Te agaʻifenua kia au, ʻe hagē ko he meʻa ʻe kita ʻalu atu pē he faʻahi, Malia Nive, pea ʻiloʻi kita. He kita hā tuʻumaʻu ki te ʻu fakatahi ʻaē fai. Ka fai he fakatahi, kae neʻe ke puli ai, mole foki ʻiloʻi koe ia. Kae ka ke ʻalu ki he fakatahi, Malia Nive, ʻe sio mai te kutuga ʻe nātou taki te fenua, pea ʻiloʻi ai pē tou higoa. Kae kita ʻau nofonofo pē ia, fakaʻofaʻofa ʻi tou maʻuli, mole hagē neʻe mole ke tupu koe he fenua neʻe ke agaʻifenua. ʻO ʻena lā, Malia Nive, he koga au tali atu ki tau fehuʻi. Kua fakamālō atu, Solame. Kae feafeaʻi tou faʻahi ʻo koe, Sosefo Tini Mukoʻi, ʻe au sio ʻe ke malimali, ko tona ʻuhiga, ʻe tau maʻumaʻuhiga ki te koga ʻaenī ʻo te agaʻifenua, koteā tona ʻuhiga kia koe? Malia Nive, ko te fakalavelave ʻaē ke fai ki te agaʻifenua. Mai tona tupuʻaga ʻe, Malia Nive, neʻe tou lalahi ake pē ia totatou mātuʻa, neʻe maʻu mai ia totatou kui ia te agaʻifenua ʻa tatou. Ka mole ke fai te agaʻifenua, mole kei lau koe ko he ʻUvea mo Futuna. Kua lau pē leva koe ko koe ko he papālagi. ʻEi foki. He ka mole ke fai koe, pea kua lau pē kua ke papālagi koe. Pea ka ke fai koe, ʻe ke muliʻi koe te agaʻifenua, pea ʻe ʻiloʻi koe ko te ʻUvea mo Futuna, he ke muliʻi pē koe te agaʻifenua. ʻAē neʻe tou māhani mai ia tatou kui, ʻo ʻalu mai kia tatou mātuʻa, pea mo te ʻu hau ʻuluaki foki. Neʻe tou tupu ake e tatou ʻu hau, ke nātou fai te agaʻifenua, ke ʻiloʻi ai tatatou fenua, ia ʻUvea mo Futuna, e te kau papālagi. He ko tatou pē nei ia, mahalo ko tatou pē ʻe tou fai te agaʻifenua, ʻo ʻiloʻi tatou ko tatatou kiʻi agaʻifenua. ʻE ke sio, Sosefo Tini Mukoʻi, kei oviovi ia te ʻaluʻaga pea mo takotou faʻifaʻitaki ia te agaʻifenua ʻaē ʻi Kaletonia nei, pe kua mamaʻo ia mo te moʻoni? Malia Nive, ko te faʻahi leva ʻaia ʻe au tali fakanounou atu pē. ʻIo. Ki te kiʻi faʻahi ʻaenī ke fakalavelave mai. ʻI te agaʻifenua, Malia Nive, ʻi taku sio ʻi te agaʻifenua ʻa tatou, kua mamafa ʻosi ia matou ʻaē Numea nei. ʻIo. Kua fai ia e ʻUvea ʻi tona pē fai ʻaē ʻa tatou kui. Kae ko tona fai ʻaē matou henī, kua haga matou ʻo fulihi. Kua haga matou ʻo fulihi te agaʻifenua. Kua hagē ia, Ko mātou ia ʻaē, ko te tafito ia ʻaia ʻUvea mo Futuna, ʻaē nofo ʻi Numea nei. Ko te tafito ia ko ʻUvea mo Futuna. Ko nātou ia ʻe tonu ke hoki nātou fai te agaʻifenua. Kae ko mātou, kua haga mātou ʻo filio ʻi te agaʻifenua, ke hagē ia kua laka mātou ʻi ʻUvea mo Futuna. Koia lā taku kiʻi tali nounou atu, mo taku sio, ko au ko te tamasiʻi kae ko taku sio, ʻe taka ia ke haga mātou ʻo taki ia ʻUvea mo Futuna ʻi te agaʻifenua, Maleniu. Kaʻe foki. Solame, koteā lā hau fakaʻamu ʻe feala ke tuku mai ʻi te afiafi nei mo tāpunuʻi ake ia siʻi felāveʻi? Ko taku fakaʻamu, Malenive, ʻe au tuku atu ʻi te afiafi nei ki te kāiga ʻe mamata mai ʻi te fale latio, mai tuʻa puleʻaga pea mo tai atu. Taku fakaʻamu ʻaʻaku ki te koga ʻaenī ko he fakamālō pē ʻaʻaku ʻaenī ko te fānau ki te kātaki ʻaʻau pea mo tau fia haʻu ʻo fia fakaafe mātou ʻaenī ke ōmai ʻo palapalalau mo koe ʻi te talanoa. Mena lā, Malenive, he koga ʻe au fai atu haku fakalelei mo haku fakaʻapaʻapa ki tou potu. Mālō tou ʻofa pea mo tau haʻu foki ke feala ke mamata mai te kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna ʻi henī Kaletonia pea mo tai atu pea mo ʻUvea. Kia māua ʻaenī kua māua mai ʻo fakalogo ki tou potu. ʻE feafeaʻi ia tou faʻahi ʻo koe, Sosefo Tini Mukoʻi, koteā hau fakaʻamu mo tāpunuʻi ake te felāveʻi ʻa tātou? Mālie, ko te nofo ʻaʻaku mo he fakaʻamu. Io. Ko te ʻatu fakaʻamu kua, au mahalo kua lagi tānaki te fakaʻamu ʻe fai ʻi te talanoa ʻa Malenive. Pea au mahalo kua lagi aʻu lā ia kua milio lā ia ʻi te fakaʻamu. Ko taku pē ia kiʻi palalau nounou atu ki te kāiga ʻe haga mai ʻi te tele. Ko te fakafetaʻi pē mo te fakamālō ki tou potu, Malenive. Feiā pē ki te potu ʻo Kaio, feiā pē ki te potu ʻo te finemui ʻaenī ʻe gāue mo Kaio. Mālō pē tou ʻofa, Malenive. Tau tokagaʻi e te potu ʻe mātou maʻuli ai. Tau haʻu ʻo ʻaluga ʻo fakaafe mai mātou ke tou ōmai ʻo kau mo koe ʻi te talaloga ʻo ʻUvea mo Futuna, ke mātou ʻasi foki ʻi ʻUvea mo Futuna. Mo tamatou olo pē mātou ʻo nofo fakapolipoli ʻi te vao. Koia ʻaē, Malenive, mole fai he fakaʻamu, ko te fakamālō pē ki te mālō tau kātaki, mo tau haʻu ʻo tufatufa mai ia te potu ʻo tau gāue ki ʻUvea mo Futuna, maʻuli ʻi Kaletonia nei. Koia lā, Malenive, te kiʻi toʻo atu pē te kiʻi fakamālō mo te fakafetaʻi kia koe mo nāua ʻaenī ʻe gāue mo koe ʻi te ʻaho nei. Mālō takotou ʻofa. Sosefo, neʻe au ulu mai ʻaē ʻanānai ʻaē ʻi te matapā ʻaenī ʻo te foyer ʻo ʻUvea mo Futuna, neʻe au logo mai neʻe koulua hivahiva, neʻe koulua gūgū ʻi te kiʻi laupapa ʻaenī. ʻE au fakaʻamu pē ke koulua hivahiva ake te kiʻi hiva ʻaenī neʻe koulua hiva ʻanānai mo fakaʻosi ake tou talanoa. Malenive, ko te koga ia ʻaia mole tou fualoa ki ai. Io. Kua toka ʻe kolo hau pea te u fakatapu atu. Tapu age na pea mo te hau, mo te kau faʻahiga tapu ʻaenī ʻe fakamamalu. Tapu vala atu te ʻuhiga ʻo taku hau. Mālie, mālie, pea kua toe tatagi foki ia pea mo taʻau ia telefoni, kaʻe kau pē ia, ʻe kau pē ia ʻi te talanoa, koteʻuhi foki ia ko henī ia, ko Kaletonia ia, kua haʻele koutou ki muʻa, he kua haʻele foki koutou ʻi te laini telefoni. Ko Kaio mo Kitani, kua foaki atu ia te fakafetaʻi kia koulua, mālō pē siʻokoulua ʻofa, pea kua mātou ʻofa atu. Mālō Nive. Kua kotou māhani pē kāiga ʻi te feliaono fuli kua fakatouha ia te ʻaho ʻaia ʻo te vahaʻa ki te ʻu faiva ia mo te ʻu mako ia ʻo Futuna. Koia ʻi te afiafi nei leva ko te mako ʻe tou fakatahi mo te palokia ʻaenī ʻo Sigave ki te fakahaoga meʻa ʻi te ʻaho Falani, pea neʻe nātou teu pē ki te lanu ʻo te fuka ʻo Falani. Ko tou fakaleleʻaga pē lā ki ai kāiga, ko siʻi foʻi mako ʻaenī neʻe kotou mamata mai ki ai, ko siʻi foʻi mako ia ʻo te palokia ʻaenī ʻo Alo, pea neʻe tā ʻi siʻi taʻu 2004. Ki te hoko atu leva ʻe tou manatuʻi, ʻe ina fakamanatu mai ia te ʻu pāki tāʻofi ʻo te temi ʻaenī kua hili, koia pe ʻe feafeaʻi ia te maʻuli fakatepite, fakatahi pea mo Victor Brial, mamata mai. Ko se neʻa fakafiafia ki le fale sekola ʻo Sausau. ʻI lona anoʻaga leia, ko se tosi fakatuʻutuʻu lao, ka tauʻi ʻe Logalei ʻi le vāsaʻa Kaʻau, ʻi le fale fono fakatepite, ko le tosi fakatuʻutuʻu lao lenā na tāʻofi ʻi tosi ʻe 80 ka fai ki ai ia felogoi ʻa le tino lelau ʻe lima mo le tino fitu tupu fitu kau tepite liliki. Ko e soko nei loa foki ʻa le koga lenei, talu le fakatuʻu ʻo le fono fakatepite ʻa fānau ʻi le 1994, mo soli mai ʻa le faigamālie lenei ki lotatou telituale. Ko le ʻamanaki lenei ʻaʻaku mo laku kau fai sekola timi fānau na salia ki le koga lenei namatou aga ʻo teuteuʻi. Talie matala ʻe ʻi ai loa ʻa projet ʻe tolu ʻe tāʻofi loa ki le fakamuli la, kilia le voteʻi e fānau ʻalā ʻi le ʻaso 11 lenei ʻo Siunio ka tou kaku atu ki ai. Ti ko laku ʻamanaki la, pe leʻese tāʻofi ʻa le projet lenei ʻa matou la, ke talie ʻe mafai ke ʻoki, ti ʻe aga loa ʻa le kau tepite leia ʻo le Lepupelika la, ʻo tāʻofi lenā ʻa le tosi lao la ke fakamaʻoki, ti ke fakatuʻu ʻi ʻUvea mo Futuna, pe ko telituale la ʻe fakalogo ki Falani la, ʻa ni koga fakafeneʻeki tāfito ki le fakasā ki le kāiga, ke fakavilivili mo kapau ʻe galulu kele, kae tāfito ki le pale leia ʻo le galulu. Ko le tosi lao fakatuʻutuʻu lenei, na fakakaukauʻi mo tosi tonu e fānau, ʻo ʻuiga tāfito mo tuʻutāmaki fakanatula ʻe tautau soko ʻi le Pasifika. Logo ai ʻe toka ʻapi niʻiki ia latou na leʻa se tupu ʻi le 1973. Fetuʻu lenā na tō ai le mafuike lasi ʻi Futuna nei, ʻo mamate ai le tokatolu, lasi ai mo maumau. Kae ko ʻilatou aga ʻo tāʻofi ʻilatou fakakaukau ʻa le pale ʻo le tai ʻi le fetuʻu kua sili, ʻo lasi ʻa maumau mo le kau mate ʻi ʻAsia. Ko puani tāfito ʻe tolu ʻo le tosi fakatuʻutuʻu lao. Tasi ʻa puani ʻe tonu ke fakatuʻu ʻa se selevisi ke tau tioʻi ai ʻa mafuike ʻe tau tō ʻi le tai ʻi koga tai ʻo le Pasifika, ke mafai ai le vave ʻo lona fakasā ki le fenua. Kae tonu ke mālie le fai fakakaukau ki ai mo fakalogo ki lona voteʻi e le fono fakatepite. Pe koteā ʻapē kāiga ia siʻu logo fakafiafia ʻo te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī ʻe tou fakatahi pea mo tona pule ia Soana Tufele. Soana, mālō pē sau kātaki pea mo siʻi lava mai. Mālō Malianive sau ia kātaki. Kua mātou fakalogo atu. Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki ki he ʻu logo ia matātou ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī. ʻE fakaʻatu pē henī kāiga ia te fakatahi tau ʻaʻalo fakapalokia ʻo te palokia ʻo Hihifo ʻe fai anai ʻi te ʻaho tapu, ʻe teuteuʻi tonu ia e te foʻi taʻoʻalo ʻaenī Hamani ʻo Hihifo ʻo kamata atu ʻi te ʻaho tapu ʻi te hola 8 uhu. Ko te moeaki ʻapogipogi ʻe fai ai te faikole lahi ʻa te kautahi ʻo te Lesio ʻo Malia ʻi te ʻēkelesia ʻaenī ʻo Sagato Sosefo, kamata ʻi te hola 8 uhu, pea fakaʻosi ʻaki tanatou misa ʻi te hola 10 totonu. ʻE fakaafe atu koutou kāiga ki te gāue kumi tokoni mo kumi maʻuli ʻa te kautahi fakatahiʻaga ʻo te palokia ʻo Muʻa ʻe fai anai ʻi te ʻaho tapu ʻaho 19 ʻo Malesio ki te falepuleʻaga ʻaenī ʻo Muʻa ʻi Malaʻefoʻou, kamata atu ʻi te hola 10 totonu. Pea ʻe kole atu kia koutou komite pastoral ʻo te palokia ʻo Muʻa, e te pelesita ia Ikenasio Kikanoi ke koutou kātaki ʻaki takotou fono ʻe fai anai ʻapogipogi hola 3 hili hoʻatā ki tona faiʻaga māhani pe. Pea ʻe kole atu e Eva Mataʻila Polikalepo kia koutou kāiga kātoa ʻo te kolo Utufua ke koutou maʻopoʻopo ake ʻi te afiafi ʻaenī ki te novena ʻavahi ʻo te hūfaki ʻo te mahaki ʻaenī coronavirus, pea ʻe fai pe ki te tuʻuʻaga ʻo Sagato Viane. Pea ko te ʻu gāue kumi maʻuli ʻa te club taʻoʻalo ʻaenī ʻo Fuga ʻUvea, ʻo feia pe ki te kumi maʻuli ʻa te komite fakahaoga Finelelei ʻo ʻUvea pea mo Futuna, neʻe fakatūtū ke fakahoko ʻi te ʻaho tapu ʻo te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī, ʻe mole kei fakahoko kāiga, kua toe holo atu ki te ʻu vāhaʻa ka hoko mai. Koʻena la kāiga, mamata mai mo te potuko e Malia Nive ia he ʻu logo ia matatou ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī. Siʻi maʻu logo pe ia Soana, ke manuʻia ia te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī kia koe. Ki te hoko atu leva kāiga ʻe tou fiafia, pea ʻe tou fiafia ʻi te afiafi nei, pea mo te ʻu fānau tupulaga ʻe nofo ako ʻi Lano, kotou mamata mai he ko te higoa ʻo tanatou kiʻi foʻi mako, pe ko tanatou hiva, Makomako Mai. Makomako mai, makomakoma ai, kae kole pokoʻi loa ai. Makomakoma ai, makomakoma ai, kae kole pokoʻi loa ai. Voilà, ainsi sʻachève notre émission Talanoa pour cette semaine. Merci à toutes et à tous de votre fidélité. On vous souhaite dʻavance un bon week-end déjà et bonnes vacances. On vous donne rendez-vous à la rentrée scolaire. Kāiga, kua ʻosi atu leva siʻotou temi felāveʻi Talanoa ʻi te afiafi nei, ʻe fakaʻamu pē te loto neʻe tō lelei ia tona tufatufa atu lolotoga ia te vāhaʻa kātoa ʻaenī, ke manūʻia ia te ʻu vāhaʻa mālōlō ʻaenī ʻe lua ka tou ʻamanaki atu ki ai, kua mātou tau ʻi nei pea mo ʻofa atu.